Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ridha illahi ta'ala syafaatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi barakati syafatul rasul. Ya zal kitab barakan manfaatan maslahatan fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sallimna wal muslimin. Allahumma sallimna wal muslimin. Wa'afina wal muslimin. Wa'afina wal muslimin. Wa'fu anna wa 'anil muslimin. Wa'fu anna wa 'anil muslimin. Wa qina wa iyyahum Wa qina wa iyyahum syarra masaibid dunya waddin. syarra masaibid dunya Allahumma waddin. rizqna fahman nabiyyin Allahumma rzuqna fahman wa nabiyyin hifdzal mursalin wa hifdzal wa mursalin ilhamal malaikatil muqarrabin wa ilhamal malaikatil bi muqarrabin rahmatika ya arhamar rahimin. bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa ta'alaina min barakatihi fid dharain. Amin. Kalau salah diingatkan. Bab pundi hukukul walidain. Bismillahirrahmanirrahim. Hukukul walidaini utawi iki iku ana bab kang jelasake pira-pira hake wong tuwa loro. Pira-pira hake wong tuwa loro. Al-walidani. Al-walid bikasrul lam wong tuwa. Al-walad bikas bi fathatil lam anak. Al-walid al-walad. Waladun walidun. Al-walidani utawi wong tuwa loro. Huma iku utawi si karone al-walidain. Huma iku utawi karone si al-walidani iku asababu dadi sebab fi wujudil insani ing dalem wujud utawa anane menungso. Laula ana uhuma laula ana uhuma lamunah ora ana oleh nemen-nemeni sapa si walidan iku maujud ora ana iku mastaroha mongko ora bisa istirahat utawa ngalap kepenak sapa ya si al-insan. Mastaroha mongko ora bisa ngalap kepenak sapa ya si al-insan. Walaula syaqa'uhuma lamun ora ana iku maujud walaula syaqa'uhuma lamun ora ana sapa ya si walidain. Syaqa kuwi cilaka berarti. Walaula syaqa'uhuma lamun ora ana sapa walidain. Laula syaqa'uhuma maksudnya ngeten walaula syaqa'uhuma lamun ora ana anane cilakane al-walidain iku maujud. Jadi ora anane sebabe kepenake insan istirahate insan mau matana ama tanah umama tanah ama mongko ora bisa ngalap kepenak ora bisa ngalap enak-enakan sapa isi insan.
Al walidani huma sababu fi wujudil insan laula ana uhuma mastaroha walaula syaqauhuma matana ama. Wong tuwa loro niku dadi sebabe anane menungso. Dadi media. Mediane panjenengan sami iso ana ing alam dunya iki wasilahe melalui kedua orang tua. Karena wong tua niku mboten kok nemen-nemeni, artine mboten temenanan oleh ngeramut panjenengan, oleh nglairke panjenengan wit mulai kandungan, ibaratnya ngandung positif 2 wulan, terus wong tuane ki ora temenanan, ora anak uhuma, ora cara ngono ngreksa ya mangan sak karepe terus mencak-mencak sak karepe akhirnya menjadi keguguran kan ngeten toh. Nah akhirnya hati-hati akhirnya panjenengan boten saged lahir ana ing alam dunya nek wong tuane sak karepe dhewe. Nah ten mriki perlu dipahami bahwasanya orang tua itu yang menjadi wasilah panjenengan lahir di alam dunya ku ya dudu sebabe wong tuwa. Kan ngeten. Cara tanpa wong tuwa ya bisa. Sinten? Nabi Isa. Ini harus jadi pembanding dulu. Pembanding tentang ketauhidan, pemurnian ketauhidan, bahwasanya orang tua itu sebagai media. Tanpa media, ya bisa Allah Ta'ala menjadikan manusia sebagaimana layaknya Nabi Isa alaihissalatu wassalam. Tanpa ibu, tanpa bapak, tanpa ibu, ya bisa. Siapa? Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Ya dah? Ini harus jadi pemahaman dulu di awal tentang teori walidain. Wong tua niku jembatan, tapi tanpa wong tua yo iso Allah Ta'ala mujudke al-insan. Tanpa bapak anane ibu, bahkan tanpa ibu tanpa bapak ya iso. Sinten berarti Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Ya kados niku dadi pemahaman kula panjenengan sami, tapi panjenengan tinakdir kuwi dimediakan atau melalui sebab musababe anane wong tua panjenengan piyambak. Nah ini orang tua juga harus memahami keberadaan seperti ini. Tidak serta-merta kemudian kuwe nek ora tak lairno, ora tak denno, ora bakal metu kaya iki, mati dulu. Ini tauhidnya nanti hilang. Akhirnya apa? Menjadi orang tua serta-merta dia seakan-akan dia yang mempunyai kekuasaan. Nah, ini diingatkan. Ya, jadi ada pengajian untuk orang tua sebenarnya ya seperti itu. Bagaimana? Wah, sampai nono yo ijek iso, nono bapakane. Sampai nono bapak nono ijek iso. Jadi ke arah tauhidannya dibawa ke sana. Nah, makanya sampun memahami tentang teori ketauhidan itu, keberadaannya orang tua akhirnya tidak merasa dirinya sombong menjadi orang tua. Jadi kan bakal jadi wong tua kabeh nggih. Nampu kapan wayahe. Kan ngeten. Iki dipahamke dulu karena ini akidah. Kalau sebelum jadi orang tua ini bagaimana belajar tentang teori ketuaan. Nah, ngeten. Terus panjenengan sami nek jadi wong tua kudune kan menyadari kalau dirinya itu sebagai mediator saja. Mulane wong tua nek kok boten saged bijak terhadap anaknya. Ini juga orang tua pasti yang belum memahami dirinya siapa. Itu. Jadi ngeten. Panjenengan sama orang tua sampean ke umure padha mboten? Mboten. Padha. Sampean karo simbah sampean ke umure padha ora? Padha.
Jadi kalau kita melihat orang tua kita, simbah kita, bahkan anak kita nanti, ya, ini sama. Kalau yang dilihat adalah ruhnya. Kalau yang dilihat jasadnya ya jelas berbeda. Makanya orang tua kalau melihat anaknya itu melalui sudut pandang ruh yang dilihat, ruh dengan ruhnya berarti sama. Jadi ngeten jenengan. Allah Ta'ala menciptakan ruh manusia itu seketika, sekali, bersamaan jadi satu. Pahami dulu. Jadi satu dikumpulkan, jadi digawe sudah dibikin semua. Nah setelah itu ruh itu dikumpulkan jadi satu di alam ruh. Dan ya, nah ono ruhe Mbak Lia, ono ruhe Mas Ibah, ono ruhe Pak Rifki, ono ruhe Mbak Fatiro, ono ruhe Mak sinten Simbah Duria, ono ruhe Mbak Saleh, ono ruhe mana? Basaan. Ini penciptaannya satu, jadi satu, satu saat, satu waktu. Benar ya? Paham ya? Nah baru kemudian diciptakan wadah yang berbeda-beda. Digawelah basaan sing paling tua. Ya, baru kemudian dipanggil wadah wis dadi, wadah basaan wis dadi 100 pinten? Berapa hari? 100? 40 hari, 40 hari, 40 hari berarti 120 hari. Berarti panggil. Ki wadah wis dadi, ki wadah wis dadi. Dipanggil. Jret bahasa mlebu. Jret ning ngene saan. Bareng kemudian basaan nang kono ditakdir mana medune wadahe Mbah Saleh atau Mbah Duria. Dipanggil roe mlebune Duria blang gawe meneh terus sampai tekan sore. Berarti ruh itu sama usianya. Makanya wong tua nek ndelok anake utawa putune kuwi sing didelok ruhnya, dia itu ya sama levelnya. Sama. Begitu sebaliknya anak melihat orang tua sampai ke atasnya. Kalau yang dipandang sudut pandangnya adalah melalui jalur ruh, ya sama. Karena anak nom tua kan ngeten. Nah anak nom tua kan jasadnya dan akalnya terus berkembang itu, bertambah tumbuh. Wadai sing beda-beda, sing iki digawe pada tahun iki, wadah iki digawe iki, wadah iki digawe iki. Wis tak contohno maneh cara ruh kuwi angin, cara ruh kuwi angin. Cara ruh kuwi diibaratno wujud angin, nggih. Sampeyan tahun 2012 gawe pelembungan. Sing warnane ijo. Marune tahun 2013 gawe maneh warnane biru. Gawe maneh warnane putih. Niki angine wis digawe dhisik apa nembe gawe? Wis ana. Tinggal dilebokno melembung, taleni dadi siji wadahe. Wis ana isine. Tinggal dimasukkan pada jasad yang mulai dibuat itu. Makanya kalau melihat seseorang dari pandangan teori ruh, maka kabeh podo mbon. Podo ndak ada yang merasa unggul dirinya lebih tua, dirinya masih muda, podo kabeh. Akhirnya teori orang tua kepada anaknya ya, berarti nek tak pandang kepada anak ya saya ndak serta-merta ngawur ngomong dongeng kalau anakku saenake dhewe. Karena sama derajatnya, usianya sama. Ngeten sing bedake mung jasate wau, wadah pelembungane wau, balone itu yang membedakan. Karena balonnya baru dibikin kemudian dileboni ruh. Makanya tambah itu Allah Ta'ala wa nafakhtu lahu min ruhi. Tak tiupkan ruh. Nah gitu. Lah kalau barang ditiup itu berarti kan bukan tak ciptakan itu ruh. Dia betul. Berarti kan sudah ada kemudian disebut. Loh gitu. Berarti kita itu sama. Mung bedane wadahe sing berbeda. Dan itu menjadikan kita itu ada
tingkatan muda, 6, tua, masih kecil. Tapi kalau dilihat dari pandangan ruh, anak kecil, anak kita itu ya sama wis podo karo sampean. Tinggal sampean delok lewat jalur nopo. Ngoten nggih. Iki wong tua nek memahami kados niku ya karo anak iku ya tidak serta-merta. Sebab sing didelok ruwe. Tapi nek wis orang ngerti teori niki ya serta-merta sing luwih tuwa iki, sing luwih lairno iki, sing ngene gitu kan. Nah, bahkan ketika ruh kita itu sudah kontrak kepada Allah Ta'ala, ya, sebelum kita itu ditiupkan ke dalam jasad yang sudah dibuat oleh Allah, lantas ruh kita dipanggil, alastu birabbikum, bapak mengakoni nek aku pangeranmu, jawab qalu bala syahidina. Nggih Gusti, kula nyuwun panjenengan pangeran kula. Berarti kan siap ibadah, siap nyembah, siap taat, nggih siap. Berarti lepono, leburono ning wadahe. Tapi nek mboten Gusti kula mboten siap, menungso niku angel, menungso niku repot, menungso niku ngaten-ngaten munggah kula. Berarti mboten purun dadi menungso. Berarti niku mboten dilebokno, berarti jasate gugur atau disebut keguguran. Secara teori syariah, kandungan itu pak dibunuh ibaratnya dipangani karo nanas, dipangani karo napa malih sate kambing yang panas. Tapi kalau ruh tadi itu sudah siap menjadi manusia, siap menyembah kepada Tuhannya, tidak ada masalah. Sampai ada pengguguran dan sebagainya itu kan, karena dia siap. Tapi dia ditimang-timang, dihati-hati, dilus-lus, dijaga, dirawat temenanan, tapi ruhnya tidak siap, ya keguguran. Androne tidak mau ditiupkan, mati berarti. Nah, berarti kalau panjenengan sami kula niki sami sareng-sareng pun wujud ning alam dunya, berarti pun siap. Maka tidak salah kalau kita itu, kalau kelak nanti Allah Ta'ala itu menghukum orang-orang yang tidak taat. Karena di awal sudah mengatakan qalu bala syahidina. Nggih kula nyekseni panjenengan pangeran kula dunya, ternyata dia balelo. Maka dihukumlah dia. Ketika dihukum dek kono berarti napa? Ketika dihukum maka bukan salahnya Tuhan kan? Bukan salahnya Tuhan, sudah ada kesepakatan di awal. Ketika sudah ada kesepakatan, kok ternyata kita menyalahi aturan, ya berarti dan mereka bukan salahnya Allah Ta'ala. Dan begitu. Maka dari itu kita harus betul-betul memahami kejadian-kejadian kita, kemudian kedudukan kita. Ini sangat penting. Bon, dilanjut. Niku teks menjadi orang tua. Wa amamuhu, wa amma ummuhu anapun utawi ibu si al insan. Amma ummuhu anapun ibu al insan fahamalathu. Iku fahamalathu ngandung sapa si ummuhu ing insan. Ngandung kurhan tingkai hale rekoso. Wawadu'at sulan ngelairake sapa si hu ing al insan kurhan hale rekoso. Lawa amma abuhu anapun utawi bapai al insan iku faqad badala. Teman-teman nyerahke sapa si abuhu, nyerahke wus'ahu ing kekuatane ya si abuhu, fima ing dalem perkara ya udu kang bali apa ya simah ilaihi maring insan bin naf'i kelawan awe manfaat min tarbiyati ing arai ngeramut utawa didik awake ya si insan jismihi waruhihi, tegese dan memiliki jisime insan waruhihi lan yaruhi insan. Bon, ibu itu mengandungnya kurhan wawadu'at sukurhan rekoso. Rekosone wong tua mulane temberiku diwai derajat luwe
tinggi daripada bapak. Ya ta? Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Terus nyanyian ke ibu, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Engkau yang mengandung, melahirkan, menyusui, meramut. Ya, ini begitu indahnya ya sebagai orang tua, sampai wong wadon di label tenggene surat An-Nisa loh. Jadi kalau saya disuruh jadi orang itu milih jenis ya, kalau tak jadi wong wadon mawon Gusti gitu. Wong takdirnya jadi wong lanang. Cara kan bilang yang milih wong wadon. Kalau dia tahu tentang kejadian perempuan, 3 tingkat derajatnya. Itu ibu ya, mengandung sampai kemudian kurhan, wawadhu'a juga kurhan. Nah, akan tetapi ya, yang menjadi kesalahannya seorang ibu pada umumnya di sini semuanya minta dihargai. Apa dihargai? Diundat-undat. Iki sing ngumburi biasa diundat-undat kayak apa? Ora rido ning burine. Nduk burine kuwi lho. Burine kadang kok anake kurang anu langsung sama orang lahir ke awakmu macam-macam gitu kan. Nah ini kurhannya gimana? Ya. Maka tugas orang tua itu tidak hanya melahirkan, tidak hanya mengandung, mentarbiyah. Maka jika jasadnya itu sudah bisa ditarbiyah atau dilengkapi kebutuhannya, maka ruhanianya juga harus ditarbiyah, dididik, dipahamkan. Lah bapak ternyata juga sama punya peran, faqad badzala wus'ahu fi ma ya'udu ilaihi bin naf'i min tarbiyati jismihi wa ruhi. Wong tua iku partner menjaga panjenengan kepada ibu juga sama. Maka dari itu derajat kedua orang tua ini harus kita dahulukan. Bagaimana dengan guru kemarin sudah dibahas, sudah dibahas. Maka ada satu cerita, ya, begitu orang tua itu dilarang untuk ngrendes dungo ora apik menyang anake. Ngene. Niki Alqamah. Gitu, Alqamah iki kelingan nggih ceritane Alqamah. Alqamah itu orang baik, kemudian Alqamah diuji sama Allah Ta'ala. Ya, apa? Istrinya. Yang menjadi ujian istrinya. Nah di situ sampai di akhir hayatnya Alqamah tidak menjadi orang yang husnul khotimah. Sebab apa? Sebab di situ gawe gelone wong tua. Tapi ketika gawe gelone wong tua ya didelok, terkadang orang tua itu juga tidak memahami bagaimana keadaan si anak. Makanya repotnya jadi orang tua itu, ya repotnya itu tidak memahami perkembangan zaman. Maka dari itu kata Nabi itu, ajarilah anakmu sesuai pada zamannya, pada masanya. Nong biora kau itu kamu koyo iki, pasti kan gitu kan repot jadinya kan tukaran. Nah ini makanya dituntut orang tua juga belajar, dan begitu menjadi orang tua yang baik. Jenengan besok kalau jadi orang tua, ya harus menjadi orang tua yang baik, yang mengetahui perkembangan anak, pendidikan anak sampai kepada masa dan waktu itu menjadi pertimbangan besar. Nah, kalau orang tua itu teorinya al-walid khadimul aulad. Bapak atau wong tua kuwi pembantune anak. Iya, bapak itu menjadi khadimul aulad. Wong tua kuwi khadimul aulad, pembantune anak. Anak yang njaluk iki, kokoke njupuk iki, pembantu. Kalau dia menyadari orang tua itu adalah khadimul aulad, ya dia nyaman menjadi orang tua. Tidak pengen pindah. Karena dia jadi khadimnya anak. Makanya teman-teman birru aba'akum tabirru
abna'akum sing kemarin itu. Perbaikilah orang tuamu, maka anak-anakmu akan memperbaikimu kelak ketika kau menjadi orang tua, kan begitu ya. Nah, di enten satu cerita aja ngeten. Jadi enten satu cerita, ini cerita kisah nyata. Hampir sama dengan Alqamah tadi. Jadi ono omah bareng karo wong tuwane. Contoh ten griya mriki. Ya, bareng. Terus salah sijine anak kuwi gawe omah ning sebelah kulon kono. Ya sebelah kulon. Agak ke barat. Terus misah. Siji waktu ono kondangan. Ngambeng. Sing ngambeng kuwi oleh wetane omahe wong tuwane. Walhasil, berarti anak kuwi nek arep ngambeng mesti nglewati ngarepe omahe wong tuwane, kan ngeten. Lah ketika mangkat kuwi mampir ning omahe wong tuwane dhisik. Mampir. Lah barang mampir ning kono dong-dong arep ning ndi arep ngambeng ning etan. Nah, enten kan wajar nggih. Barang wis wong padha ngambeng, mangkat dhisik mak. Mangkat mereka barang ning kono bali gentirit. Cepet-cepet karena ono kegiatan nomor loro anak bojone anak bojone durung sarapan ket wingi. Nah, ngeten. Akhire wong tuwa karon wong tuwa ketika do bali kinginceng ning cendela. Ngenteni anake mampir padahal pingine wong tuwa pingin delok berkate isine opo. Wis kuwi tok. Pingine berkate isine opo. Kan ngeten nang pingin delok, pingin ro berkate tanggane iki isine opo kan. Iwake sak pira. Dilalak si anak ini ndak berhenti gendirit bae bali. Lah wong tuwa ki ngelus dodo. Nyantem. Terus dadi nang donga ora apike. Ya lalo plok awakmu. Ora pengin ora nyung njaluk berkatmu, wis ora mampir rene iki. Ngeten karo gruntus karo temenan dilebokno ati. Mau mangkat berene barang bali sungguh berkat gendirit, ora pengin tak jaluk, ora tak jaluk, ora pengin weruh tok, paling kok awakmu ora gelem mandeg. Padahal kebutuhan si anak tadi itu ada kebutuhan lain yang kemudian terburu-buru. Jadi nang dongane ora apik. Awas ya awakmu. Nah, gitu kan. Nang kene iki grendem. Terus akhirnya walhasil cerita itu singkat, si anak itu sakit. Sakit sampai sakaratul maut, mendekati ajal itu kesulitan. Sulitan. Ini kan jadi bentak antara wong tua karo anak. Soalnya ini si wong tua masih bedegel. Bahkan sampai kelalen. Kemudian delok anak sakaratul maut kok orang mati-mati. Kerepotan oleh sakaratul maut. Terus akhirnya konco tonggo bolo. Barangkali wong tuane salah karo wong tuane kayaknya ora. Coba dia ngenangen sampean. Sing dicantem temenan opo. Ojo sampai sik duweni rasa kuwi diculno kabeh. Baru diangen-angen opo iki mbiyek kaya iki anakku arep ngambeng kemudian bali nyong buka jendela nyong muangkel temenanan. Ora ilang-ilang. Gampun iku diikhlasno. Nah, akhirnya ketika diikhlaskan kemudian dengan izin Allah Ta'ala dia menjadi meninggal. Kan hampir sama dengan Alqamah tadi, sepele badan. Makanya kalau jadi orang tua jangan sampai kita bernegatif thinking menjadi doa kepada anak-anak kita. Karena kita tidak tahu siapa yang lebih duluan. Itu ya, ini teknik menjadi orang tua. Jadi menjadi orang tua itu ada tekniknya. Menjadi anak juga ada tekniknya. Menjadi orang tua ada ilmunya. Bahkan kemarin menjadi guru yo ono ilmune kira, menjadi mu'alim, menjadi muta'alim juga ada ilmunya. Makanya semuanya ini harus diilmuni. Mudah-mudahan kita semuanya kalau menjadi al-walid, menjadi orang tua yang baik, menjadi orang tua yang soleh, menjadi orang tua yang kelak punya anak-anak soleh dan solihah, kemudian dikumpulkan dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma Astagfirullah wa atubu ilaik.